Ҫӑлав службин пӗрлехи номерӗ 112 тытӑм Шупашкарта кӑҫалах туллин ӗҫлесе кайӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул Раҫҫей бюджетӗнчен 20 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна программӑпа техника комплексне хатӗрсемпе тивӗҫтерме янӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем еплерех пынине Раҫҫейӗн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрӑн ҫумӗ Александр Чуприян хӑй куҫӗпе курса хакларӗ. Ыр кун пултӑр, 112 сире чӑрмантарать. Мӗнле это связь? Илтетӗр мана? Питӗ лайӑх. Ага. Шӑнкӑравсене тишкермелли центрта аслӑ операторта тӑрӑшакан Сергей Петуховӑн кашни ӗҫ кунӗ ҫак сӑмахсенчен пуҫланать. Телефон сасси янӑрасах тӑнине хӑнӑхнӑ вӑл. Унччен пушар хуралӗнче диспетчер пайӗнче ӗҫленӗ. Хальлӗхе кунта икӗ оператор. Пурӗ вара шӑнкӑравсене йышӑнма пултаракан 17 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫав шутран иккӗшӗ техника тата психологи ыйтӑвӗсене тимлӗҫ. Набирать тумалла мар 01, 02, 03. А эпир кунта сразу вызов поступать тусан карточкӑсене сразу обрабатывать тӑватпӑр та и мӗнле служба сразу ҫанта яратпӑр. 20 секунд это хушшинче пирӗн это звонок килмелле. Если пирӗн патне эпир ӗлкӗрейместпӗр пулсан иккен, вара вӑл ЕДДС ҫине каять, пирӗн резервный уже ҫанта каять. Так что пурне те йышӑнма пултараймастпӑр, например. Акӑ пушар пырать, сразу пурте он звонить тума пуҫлаҫҫӗ вара. ЕДДС 074 йышӑнать вӑл. Тата пирӗн резервный тата пур, резервный еще тоже пур. Вот эпир йышӑнмасан ҫанталӑк каять вӑл Цивицки ҫине. Ҫӗршывра 112 пӗрлехи номере туса хурас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Паянхи куна илсен пулӑшу ыйтмалли тытӑма Раҫҫейри 13 регионта йӗркелесе яма ӗлкӗрнӗ. Шӑнкӑравсем йышӑнакан уйрӑм ертӳҫи Сергей Васильев каланӑ тӑрӑх, диспетчерсене икӗ уйӑх хатӗрленӗ. Вӗсен вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та, ют чӗлхене те пӗлмелле. Кунта персонал пирӗн профессиональная подготовка вӗренсе тухнӑ учебный центра ГКЧСра. Кунта кайран стажировка иртсе татӑлнӑ. И вӗсем пӗтӗм ҫынсем ӗҫленӗ малалла дежурный службӑра либо МЧСра, либо МВДра. Раҫҫейӗн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрӑн ҫумӗ Александр Чуприян шӑнкӑравсене тишкермелли центрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫӗнӗ тытӑма хута яни республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Инкек-синкек сиксе тухсан халиччен ҫынсен тӑватӑ номерпе шӑнкӑравлама тивнӗ. Малашне вара 112 номере ҫеҫ астуса юлмалла. Инкеке лекнисене асӑрхасан ҫӑлав службин пӗрлехи номерӗпе пӗр тӑхтамасӑр шӑнкӑравламалла. Вӑл тӳлевсӗр. Хушамата, ята, ӑҫта мӗн пулнине каламалла. Ҫӗнӗ тытӑм хута кайни ҫӑлав службисене инкек пулнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшӗ.